Hello, nyob zoo hnub tshaj os, nais los tsis thoj rov qab lwg dlua lawm na. Hnub no yog dlaim video thib rau lawm na los. Yuav los hais txuas ntxiv ntawm zaj lug uas kuv li neej tsuj thoj zaj dab neeg. Ces kuv yeej tu sab rau kuv tus kheej has tas kuv tsis txawj ntaub ntawv, kuv tsis muaj peev xwm, kuv tsis coj xub, kuv mus ua lag luam los tsis tau. Kuv nrog lawv mus luv nrua ab xwb los ua cas peb mus plaub leej, es lawv nim tau nyuag txheej qab kawg mus rau txheej nrad kawm, kuv ces tau plaub tsib tug khaum khi ua lub qab kawg xwb. Mus ib hnub sab sab tshaib tshaib plab hab tu tu sab kawg nkaus. Xav tas o, tshaib plab lug no, mus ib hnub fwm lim tag npaum no txug xav npaum no yog kuv lam muaj nyiaj, txhais kuv muab 10 txheeb los yog 20 txheeb coj mus yuav kuv twb noj tsis tag. Ua cas kuv los tuaj nrog nej luv nrua ab es nej luv tau kuv luv tsis tau li, kuv moo phem ua luaj, kuv tsis muaj moo li. Ua yam twg los tsis muaj moo li, tu tu siab kawg nkaus. Ua lag luam los muag ntev ntev tsis txawj tag es tu tu siab, ho mus luv nrua ab los luv tsis tau, mus ua ib yam dab tsi los tsis muaj moo ces tsis tau xwb, ces tu tu siab rau yus tus kheej ces tsis ua dab tsi li lawm. Thaum ntawd xav xav ces ho muaj ib tug, nws hu tas Npub Lis no yom, nws yog kuv tus pog hlob Npub Lis. Ces thaum no muaj Npub Lis ho hu hu tuaj txhawb kuv lub zog. Ces thaum ntawd kuv ho mus pum tau lawv tus tshuaj vim tas yog kuv tus nam hluas ntxawm lawv coj lus muag. Lawv muaj ib tug nam ntxawm ntawm peb lub zos muaj muaj mob ces lawv yuav coj mus kho, ces tus no zoo lawm lauj. Ces nkawd thiaj has tas cov tshuaj no mas nws yog ib cov tshuaj zoo tshaj plaws, khwv nyiaj los kuj tau, koj yuav coj mus xwb mus yoom los kuj zoo. Ces thaum ntawd kuv thiaj tias yog li ces kuv muag tej xab npum los muag ntev ntev tsis txawj tag. Kuv yuav ib nyuag caum xwb los kuv coj lus muag peb plaub lub hlis tsis txawj tag li. Ces thaum ntawd kuv haj li txav txim sab mus yuav lawv li tshuaj coj lus muag. Ces thaum ntawd los kuv kuj yog tus niam tsev uas txob txob chaw muag hab mob mob plab coj khaub ncaws heev no. Kuv mob mob plab coj khaub ncaws heev ces lawv hais rau kuv tas yog mob mob plab coj khaub ncaws ces yuav noj txog lub tshuaj ntawm no. Lub tshuaj ntawm no xws li pab rau kuv zoo xwb, tsis li ntawd ces tsis muaj ib yam tshuaj pab rau zoo. Thaum ntawd mas kuv mob plab coj khaub ncaws thaum twg mas kuv tej chaw muag tej nplog tsam tsam, kuv tej dluav tsam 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 mas kuv noog kuv tej nqaj tib yuav poob yuav poob yuav poob li. Thaum caij ntxhua ntawd mas koj tsis xav tas koj yuav txav ti txiv neej li los yog koj tsis xav tas koj yuav xav nrog ib tug txiv neej twg pw li na, vim tas thaum ntawd mob heev tshaj plaws. Zoo li mob plab ntxhua nim no mas nws mob los mob txawv, thaum ntawd mas kuv yeej mob txawv no qha rau mej txhua leej txhua tus paub. Kuv mob ib zaug tuaj ces kuv yuav tau zawv tso xwb na. Lawv yuav kom lawv ib yam li kuv tus txiv muab kuv zawv tso los yog kuv cov muam muab kuv zawv tso, nrog rau yuav mus kom kuv niam pog lawv muab kuv zawv tso xwb mas kuv hais li zoo xwb. Tsis li ntawd mas kuv tsis zoo li os. Ces kuv thiaj li tau txav txim sab mus yuav tus tshuaj ntawm no coj lus noj. Coj lus noj ces kuv tsis muaj nyiaj yuav coj lus noj ces kuv xav li yuav coj lus muag. Ces kuv xav xav tas lub neej txom txom nyem tsis muaj nyiaj txag ces kuv los yeej xav xav kom kuv txhais tes khwv tau ib daim nyiaj. Vim tas cia kuv tus txiv li khwv xwb ces kuj yeej tau hab tab sis mas lawv khwv xwb ces lawv tau xwb kuv tsis tau. Ces cia kuv txav txim sab lus khwv no ces thaum ntawd kuv xav li mus yuav tau li ob caum xwb, kuv tsis muaj nyiaj kuv tseem mus qaiv txais. Kuv tseem mus qaiv txais nyiaj coj lus yuav tau li ob caum xwb, kuv coj lus muag hab coj lus yoom hab. Ces kuv kuj yoom lub noj hab lub ntsaws hab lub ntxuav hab huv tib si. Thaum kuv yoom cov tshuaj no, kuv pum tau tas ua nws zoo rau kuv ua rau kuv tsis mob plab coj khaub ncaws lawm, tsis muaj qhov has tas tsam tsam yuav poob yuav poob yuav poob yus tej nqaij twb yuav poob yuav poob ntawd na. Los yog tsam tsam es koj mus tawm rooj koj mus tso quav tsis yog quav, koj mus tso zws kuj tsis yog zws li, nws tsuas yog tsam khoob xwb. Li ntawd no ces kuv hais li mus yuav tau tus tshuaj no noj ces xav li zoo lawm ces kuv xav li txav txim sab lus muag. Ces kuv lug muag tus tshuaj no kuv xav tas ces kuv lug muag kom kuv muaj nyiaj, kuv tau nyiaj coj mus hlub kuv tus, kuv nam hab kuv txiv, niam txiv yawm pog niam txiv yawm tais rau kuv tej txheeb tej ze. Txuas ntxiv li no mus no ces kuv xav li lug ua.